Ow'ekitiinisa Bernard Tungwa ak'enganzi y'Obukama bwa Tooro, ojwekiire Omukama Oyo aha kutongoza enkora egi abandize okushoma obutumwa obw'Omukama aha bantu be ba Kyenjojo aha kubaha enjoga ezi. There is sustainability and continuity of this project to reach each and every county in our kingdom, hence every household. We thank you for considering the following benefits to our people. Amaizi ganu marungi muno, baitu obu gaaba marungi, obucaafu busobora kugaruka nibukyama. Nibukyama buta? Ensoha ezi muzirozire? Kakuba okozesa ekikopo rundi egilaasi etali nungi, ekikumanyisa amaizi nigaba gatali bucaafu, baitu obucaafu ngabusanga nkaha? Mu kikopo. Fire ceramic water filters to the Kingdom of Toro. Hariho omugisa gw'amaani muno kurora ayemeriire ha butaka bwa Tooro kandi nibajya kugaba ensoha 30,000. Okurugiirira aha ba Sports of Water, nibenda ngu omu myaka mushanju abantu 20,000 babe baaganyirwe omu nkora egi. Engazi y'Obukama bwa Tooro ayongiire yaayiherera aha mukoro ogwo, yaatabukira abeebembezi b'amadisiturikiti agari omu Bukama bwa Tooro abarikureka abantu bakacwekyereza eby'obuhangwa obwo bari aho barikureeba. Kusiisa ebisaaru binu n'okutema emiti tibali niitwe. Nimunyetegereza? Obu baraaba niitwe, ahabwaki tutasobora kukorekitinga rundi kugorra ensobi ezi turukukora tutakazitaahizeemu abagenyi abakuruga aheeru? Protecting these swamps, myself have been in organization and the, and the associations which the, His Majesty the King is the patron and I know his love for protecting the environment. He has always told us about it. Ba Nyantungo na Kyenjojo kutwarra hamu n'ihanga lya Uganda lyona. Nitusiima muno abantu abo, batukoliire omulimo gw'amaani muno kutuleetera amaizi omu kicweka ky'owaitu. Abantu abarikurenga omuri ikumi nibo bataireho kwegyesa abantu oku baraabe nibarinda n'okukozesa purifier ezi omu meezi mukaaga agaraabanze n'ekigyendererwa ky'okureeba ngu buri ka yaagira amaizi marungi. Gashakwa Daniel Bingana.